Merhabalar. Bugün büyük veri uygulamaları proje sunumu gerçekleştireceğim. Proje konum ALL-AML kanser türleri genom verilerinin makine öğrenmesi yaklaşımları ile büyük veri analizi. Sunumda nelerden bahsedeceğim? Öncelikli olarak yazmış olduğum makaledeki girişten, konunun ne olduğundan bahsedeceğim. Daha sonra ilgili literatür çalışmalarına değinmek istiyorum. Kullanmış olduğum materyal ve yöntemlerden, oluşturduğum uygulamadan, elde ettiğim sonuçlardan ve referanslarımdan bahsedeceğim. Öncelikli olarak hepimizin bildiği gibi günümüzde en çok karşılaşılan, çevremizde çoğu insandan duymuş olduğumuz, rövanşta olan, çok fazla duyulan hastalıklardan birisi kanser. Kanser hastalığının günümüzde net bir teşhisi, net bir nedeni yok, net bir tedavisi yok. Aslında önemli olan kanser hastalığında erken teşhis, erken safhalarda teşhis konabilmesi. Türk Kanser Araştırma ve Savaş Kurumu Derneği son yıllarda dünyada 20 milyondan fazla kanser hastası olduğunu söylüyor ve her yıl 10 milyondan fazla yeni hasta da tespit ediliyor. Bu oranlara baktığımızda oldukça fazla can kaybına neden oluyor. Henüz net bir tedavisi yok. Tedavi ekstra olarak erken teşhis konulduğunda başarılı olabiliyor. Çoğu insan hayatını kaybedebiliyor. Burada benim çalışmamda aslında burada bilgisayar teknolojileriyle birlikte sağlık alanında yapılan teşhisler baz alınarak ortaya konuldu. Hepimizin bildiği gibi şu anda bilgisayar teknolojileri sağlık alanında da oldukça rövanşta. Birçok hastalığın tespitinde bilgisayarda yapılan çalışmalar, tespitler, işte görüntü işleme olsun, makine öğrenmesi olsun birçok alanda çalışmalar mevcut. Peki bu ALL-AML yani benim proje konumu oluşturan bu iki veri, bu iki isim ne anlama geliyor daha doğrusu? Aslında bunlar lösemi türleri. Lösemi hep diğer adıyla kan kanseri, vücudumuzdaki beyaz kan hücrelerinde yer alan lenfoid ve myeloid hücrelerinin anormal bir şekilde birden artması durumu. Löseminin 4 türü mevcut. İkisi akut, ikisi kronik. Burada akut lösemi anlamında ALL akut lenfoblastik lösemi, AML ise akut miyoblastik lösemi olarak adlandırılıyor. Peki bunların farkı ne? Akut lenfoblastik lösemi daha çok çocukluk çağında görülen, solukluk, kansızlık gibi belirtileri olan, erken teşhiste hızlı şekilde tedavi edilen ve başarı sağlanabilen bir lösemi türü. Akut miyoblastik lösemi ise genel olarak erişkinlerde görülen ve daha farklı ateş, solunum sıkıntısı, morluklar, vücutta morlukların oluşturulması gibi semptomları olan bir hastalık. Özellikle erkek hastaları ve sigara tüketen insanları etkiliyor. Onlar bir risk faktörü oluşturuyor bu hastalık açısından. Ben bu çalışmada neyi amaçladım? Bu iki kanser türünün, lösemi türünün genom verilerinin, DNA dizilimlerinin analizini yaparak bunları sınıflandırabilme, tespit edebilmeyi amaçladım. Bu anlamda aslında incelediğim literatür çalışmalarında tam olarak istediğim şekilde benim gibi yapan bir çalışma net olarak bulamadım. Ama farklı çalışmalardan bahsetmek istiyorum. Yine kanser türleri üzerinde yapılmış gen ifadelerinin veri madenciliğiyle analizi yumurtalık kanserinde yapılmış bir çalışma var 2015 yılında. Bu çalışmada SVM ve KNN algoritmaları kullanılarak doğruluk sağlanmış. Bu iki algoritma üzerinde tespit yapılmış. İkinci çalışmada ise gen ifadelerinde öz nitelik seçimi, boyut indirgeme isimli bir çalışma. Burada da Naive Bayes algoritması ile %97.37 oranında başarı sağlanmış. Üçüncü çalışma ise göğüs kanseri üzerine bir hibrit model geliştirilmiş. Decision Tree ve SVM Support Vector Machine kullanılarak %91 oranında doğruluk elde edilmiş.
Materyal ve yöntem kısmında nelerden bahsedeceğim? Öncelikli olarak büyük veriye değinmek istiyorum. Dersimiz kapsamında kullanmış olduğum Apache Spark ve PySpark teknolojilerinden bahsedeceğim. Sınıflandırma algoritmalarından hangilerini kullandım? Hangi performans metrikleri, başarı ölçütleriyle değerlendirme sağladım ve en son olarak veri setinden bahsedeceğim. Büyük veri aslında makale sunumlarımızda da gerçekleştirdiğimiz gibi oldukça önemli bir konu. Her gün her yerden sayısız derecede veri akışı gerçekleşiyor. İnsan ve makinelerden işte sayısal kodlanmış her türlü veri akıyor. Burada büyük veri tipik veri tabanı yazılım araçlarıyla yakalama, depolama, yönetme, analiz etme yeteneğinin bir boyutuna sahip olan veri kümeleri olarak tanımlanmış. Burada benim incelediğim konu sağlık. Sağlıkta hani bildiğimiz gibi her gün birçok veri akışı var. Nasıl akıyor veriler? Bir kliniğe gidiyorsunuz, kan veriyorsunuz. Kan değerleriniz bir veri. Ya da örnek veriyorum, şu an Covid vakaları. Onlar işte kaç kişi ölmüş, zatürre oranı ne, iyileşen oranı ne? Bunların hepsi her güne ait bir veri. Bunlar sadece kanser ve mesela işte Covid'den bahsediyoruz. O kadar çok hastalık, o kadar çok veri akışı var ki sağlık alanında. Bu yüzden buradaki verilerin hepsi neredeyse büyük veri olarak değerlendirilebilir. Hastanelerinin birden veri tabanlarını düşündüğümüzde atıyorum İstanbul'daki bir hastane. Hem insan sayısı fazla, hem hastalık sayısı fazla, her hastalığın semptomu fazla gibi düşünürsek büyük veri kapsamında değerlendirilmesi oldukça muhtemel. Peki biz bu büyük veri kümelerini nasıl analiz etmeliyiz? Üstünde nasıl çalışmalıyız? Buraya değinecek olursak öncelikli olarak bizim çalışacağımız büyük veride hangi alanda çalışacağımızı tespit ettikten sonra kaynaklarımızı iyi aramamız gerekiyor. İhtiyaç doğrultusunda güvenilir kaynaklardan birinci adımda verinin tespitini gerçekleştirmemiz gerekiyor. Daha sonra bu kaynaklardan veriyi toplamamız, üçüncü adımda da tutarsız olabilecek ya da eksik olabilecek, işte kullanışlı olmayacak verilerin temizlenmesi, son adımda da bu temizlenmiş verilerin işlenmesi ve sunulması, bunlar üzerinde çalışılması büyük veri analizinin aslında kapsamını oluşturuyor. Peki büyük veri kapsamında oluşturulan teknolojiler neler? Tabii ki de büyük verinin işlenmesi için birçok platform sunulmuş. Bunlardan birisi de Apache Spark. Scala dilinde yazılmış, büyük veri kümeleri üzerinde hızlı bir şekilde performans göstererek işleme yapabilen, birçok programlama dilini destekleyebilen ve açık kaynak kodlu bir platform. Büyük veri işleme platformu. Burada görmüş olduğumuz görselde bu platform birçok programlama dilini destekliyor. Mesela benim çalışmamda Python'ı destekliyor. Bunun yanında makine öğrenmesi, gerçek zamanlı akan veriyi, SQL sorgularını, grafik işleme kütüphanelerini hepsini destekleyen bir yapıya sahip. PySpark ise bu Apache Spark ile Python dilinin aslında birleştirilmiş hali gibi diyebiliriz. Burada gösterilen simgede aslında bunu ifade ediliyor. Burada PySpark, Python API'lerini kullanıp Spark uygulamalarının yazılmasına imkan tanıyan bir platform, bir arayüz diyebiliriz.